Мон кадь басъёс зоро аре гинэ вордӥсько. Клубзылэн заведующиез лыктӥз, но монэ кӧя, вӧя. Тимофей Черепанов ӵошатсконэ пыриськисьёс пӧлысь тужгес но егитэз. Школаяз пияшез зэмос маскарчи, шуо. Вылтусызъя но, мылкыдызъя но со туж шертчи. Пӧртэм ужрадъёсы пыриське, но маскаръяськыны сцена вылэ нырысьсэ потэ. Бадӟым сценазэ юморескаен мон нырысетӥ пол гинэ потӥсько. Нош пичи «Зарни перепечен» вал, «Пичи учыпи», мон «Пичи учыпи» ӵошатсконын вал ведущиын. Ну, нош юморескаен мон нырысетӥ пол гинэ бадӟым сценаын. Маскарчиос пӧлын элькун фестиваль-конкурс нырысетӥзэ радъяське. Сӥземын со удмурт юморлэн эксэезлы Анатолий Ушаковлы. Тодмо маскарчиез тодэ вайыны но азинтыны солэсь мытэм ужзэ — вожвылъяськонлэн валтӥсь малпанэз. Ми утчаськом таӵе маскарчиосты, кудъёсыз азьланьтозы Анатолий Ушаковлэсь ужзэ, таӵе ик быгатӥсь, тунсыко маскарчиосты, кудъёсыз азьланьтозы вераськон жанрез. Соин ик ми радъяськом та фестивалез, мон оскисько, егитъёс таӵе фестиваль шоры учкыса тунсыкъяськозы вераськон жанрен но азьланьтозы сое. Быръиськом, кызьы соос серекъян амалэз, шуом, учкисьлы возьматыны быгато. Кыӵегес соослэн со серемес мадёнзы-а, яке, шуом, сценка лэсьтэмын-а, кызьы соос сое быгато калыклы возьматыны. Огнам улӥськод шуса, семёк потэ вал гунаськод. Соин тӥни гужем 55 чашки васьки вал. Кӧня? 55 киле. Фестивальын 12 маскарчиос быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Пӧлазы пӧртэм удысъёсын тыршисьёс. Сьӧлта ёросысь Пётр Коробов но Галина Иванова клубын ужало. Рашид Хайдарлэсь «Бакча берын» шуса нимаськись скетчсэ ваим. Ну, дасяськыны секытгес вал, малы ке шуоно, со пӧртэм интыосын улӥськом ми. Мукет гуртъёсын улӥськом. Со Югдонын, мон Выльгуртын. Но Сьӧлта ёросын райцентрын пумиськылӥм. Ми собере генеральной репетиция карим 1-тӥ апреле. Куинь пол пумиськылӥм. Куинь пол. Озьы татчы лыктоно кариським. Табере фестиваль котькуд ар радъяськылоз. Сцена вылын чузъяськем маскара сценкаос, серемес веранъёс, анекдотъёс — ваньзы асьме улонысь учыръёс. Учкисьёс мылысь-кыдысь серекъязы бере, озьыен, ужрад удалтӥз. Вань-а, ӧвӧл-а удмурт юмор, юан уг кылды ни. Со вань. Но со огшоры гурт маскаръяськонъёс вылын гинэ медаз дугды вылэм. Сое лэчытэсь веранъёсын азьланьтыны кулэ. Светлана Добрякова, Анжела Баздеева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.